Tu i volarâs ben al Signôr to Diu, e tu metarâs in pratiche simpri i siei ordins, las sôs leçs, usances e comants. O sês vuatris che o vês provât dut chest, e no i vuestris fîs. Lôr no àn vude la esperience e no àn gjoldudes las lezions dal Signôr vuestri Diu, la sô grandece, la sô man fuarte e il so braç tindût, i spiei e las opares che al à fates tal cûr dal Egjit, cuintri dal faraon, re dal Egjit, e dute la sô tiere. Ce che ur à fat ai soldâts dal Egjit, ai siei cjavai, ai siei cjars, fasint tornâ parsore di lôr las aghes dal mâr des Cjanussis, cuant che us corevin daûr, e cemût che ju à fruçâts fin in dì di vuei. Ce che al à fat par vuatris tal desert, fintremai che o sês rivâts culì. Ce che ur à fat a Datan e a Abiram, i fîs di Eliab il Rubenit, cuant che la tiere e à vierzude la sô bocje e ju à glotûts tal mieç di dut Israel, cu las lôr famees, las tendes e dute la int che a vevin daûr si. A son i vuestris voi che a àn viodude la grande opere dal Signôr. Metêt in pratiche ducj i comants che vuei us doi, se o vês voie di jessi fuarts par cuistâ chê tiere che o stais lant a paronâ, par restâ a lunc su la tiere che il Signôr ur à imprometude cun tant di zurament ai vuestris vons, tiere che a scorin a rius lat e mîl. La tiere che tu jentris par paronâle no je compagne de tiere dal Egjit, di indulà che o sês saltâts fûr, là che dopo di vê semenât tocjave sborfâ cul pît, come che si sborfe un ort. La tiere che o lais a cjapâ paronance e je une tiere di monts e di valades imbombades cu la ploie dal cîl. Cheste tiere le ten cont il Signôr to Diu, e i voi dal Signôr to Diu a son simpri parsore di jê, di cuant che al scomence l'an fintremai che al finìs. Siguramentri se o ubidîs pardabon ai miei ordins che us doi vuei, volint ben al Signôr nestri Diu e servintlu cun dut il vuestri cûr e cun dute la vuestre anime, i darai a la vuestre tiere la ploie cuant che al covente, ploie de sierade e ploie de vierte, e tu podarâs racuei il to forment, il to vin gnûf e il vueli. I darai al to besteam jerbe te campagne, e tu mangjarâs fin che tu 'nt varâs avonde. Vuardaitsi di no lassâ tradî il vuestri cûr, o laressis fûr di strade, si butaressis cun altris dius e si inzenoclaressis denant di lôr. Alore il Signôr si inrabiarès pardabon cun vuatris. Al inclostrarès i cîi, no colarès plui ploie, la tiere no butarès plui nuie, e in curt o spariressis di cheste tiere fortunade che il Signôr us dà. Chestes peraules che us dîs, meteiles tal vuestri cûr e te vuestre anime. Tacailes te vuestre man come un segnâl, tal vuestri cerneli come une bende. Insegnailes ai vuestris fîs e tornailes a ripeti, tant se o sês sentâts in cjase, che cjaminant pe strade, pognets o ben in pîts. Tu les scrivarâs sui antîi de tô cjase e su las puartes, se tu vuelis vê un grum di dîs, vuatris e i vuestris fîs, su la tiere che il Signôr al à zurât di dâur ai vuestris vons, fintremai che i cîi a restaran parsore de tiere. Parcè che se veramentri o tignîs a ments e o metês in pratiche Ducj chescj comants che us ordeni, amant il Signôr vuestri Diu, cjaminant pai siei trois e stant cun lui. Il Signôr al spodestarà a vuestri vantaç dutes chestes gjernassies, e o displantareis popui pui grancj e pui fuarts di vuatris. Dut ce che pescjarà la plante dai vuestris pîts al sarà vuestri, dal desert, dal Liban, dal flum, il flum Eufrat, la vuestre tiere si slargjarà fin tal mâr ocidentâl. Nissun nol rivarà a tignîus teste. Il Signôr vuestri Diu al fasarà in mût che a vedin pôre e spavent di vuatris sun dute la face de tiere che o balinareis, come che us ai dit. Cjale mo, jo us doi vuei benedizion e maludizion. Benedizion se o ubidîs ai comants dal Signôr vuestri Diu che us doi vuei. Maludizion se o disubidîs ai comants dal Signôr vuestri Diu, se si slontanais de strade che us ordeni vuei, butantsi cun altris dius che no ju veis nancje cognossûts. Cuant che il Signôr to Diu ti varà manât te tiere che tu stâs par jentrâ a cjapâ paronance, tu metarâs la benedizion su la mont Garizim e la maludizion su la mont Ebal. Chestes monts, si sa, e son di là dal Gjordan, su la strade da la mont, te tiere dai Cananeos che a son te Arabe, rimpet di Galgale, dongje dal rôl di More. O stais par passâ il Gjordan, par lâ a cjapâ paronance de tiere che il Signôr vuestri Diu us dà. O sareis parons, o restareis li, e o tignareis a ments e o metareis in pratiche dutes las leçs e usances che vuei o met denant di vuatris.